Chwng se, chwng bororokno twidulnai, chubanai, bebago kaham hamya o nwng naikolwi toninai Apha. Aboni bagwi nono hambai rwo. O jora nono yapharo bugra chwng chini kha bai, chini uansukma bai chwng kunu khlai manmani kwrwi. Apha nwng se bebakni malikni bagwi Probhu nono yapharo o jora chini Maharaj Bubagra Pradyut Kishore Manikya bini sak hamyano nono yapharo Probhu, nwng bono bini sakni bebak rokno nwng control khlaidi, aborokno bebakno bithi rok chamani bisingtwi hamwi manani twi nwng hamari khlaidi. Tamo hinba Probhu bo chini o hani malik, bo chini o Tiprasa bosongni malik, o ha bubagra. Chwng nini elembago kok sama tongo Probhu, norokni rajarokni bagwi suridi hwnwi. O Apha, aboni bagwi nono yapharo, chini muchung twi chwng khlai manya, nini muchungmani bisingtwi se wngo Probhu, oboni bagwi nono yapharo, bini sak sori kaham wngwi bachana twi nwng hamari khlaidi. Bebak bo thangtini phaitini jephuru tongo, chao, aphuru samung khlaio, yang yang thango, aphuru bo kunu accident bipod atwi rok wngya twi nwng katirwi twi dul jadi. Apha Kaitor ni. Chwng tabuk Ramchandra Ghat constitution ni wngwi Ramdoyal VC ni under o kaisa Maharaja ni je sak sori kaham ni bagwi jani jani je mani mano chwng suri lainai, surimani bisingtwi chwng chini je Kaitorni thani yaphar lainai, tamo hinba chini Maharaj je chini bagwi samung khlaimani, samung kotor khlai tongo, tabuk bo bini sak hamya, belai kheno bo sakno yapharwi sacrifice chini dopharokni yoknani no sacrifice khlaiwi bo samung khlai tongo. Aboni bagwi chwng belai dorkar, chwng jani jani nok nukhungo bo belai suri laithai, jani jani manna, mani mano, jani jani je suri mano, chwng suri laithai. Abo bagwi ang joto chini Tiprasa je bosongrokno ang koyo, joto jani jani nok nukhungo tongphuru phano chini Maharaj ni bagwi chwng suri lainai. Phaidi ang abono kobogo joto chini Tiprasa bosongrokno phaidi chwng chini Maharaj ni bagwi bini sak sorini kaham tongnani bagwi chwng suri lainai. Chwngno hambai. Mo bo constitution. Mo bo constitution bo kani. Ramdoyal Kungkirai Chaudhary Para kami. Bo bwswk constitution number bwswk? 24 Ramchandra Ghat constitution. Norok tini tamni bagwi oro bubagrano bahai khe chati soklai nangkha? Bini sak hamya sal kwdwkma wngwi tongo. Tei plus bo bebago chini samung, chini dophano phiyokna bagwi bo kosto khlai samung khlai tongo. Aboni bagwi bini sakni bagwi chwng surinai tei chwng bini bagwi prarthana khlainai hinwi chwng oro ongkhor laijak. Mo hwnkhe bo bahai khe je chati soknani plan khe bo bahai khe norok sai mankha? Tangwi chati soknani bagwi norok abo prostut khaijakha? Mo chati sokmani hinkhe chwng chini imango sajakmani. Kok Tripura ni news twi chwng mankha je chini Tripura ni Tiprasa bororok je emang phunukjakmani bisingtwi je bini sakni suridi hin samani twi chwng tini o bo saya phano chwng abo le suri thaino je chini bubagra je aswk je kosto khlai chini bagwi samung khlai tongo, chwng abo suri thai. Aboni bagwi chwng tini o suri lainai hinwi pal khe chaplai chwng oro suri lainani bagwi phailaijak.